però domani è dura, è una partita di 12 da... non è facile pronto? scusa stavo bevendo una cosa è tutto bene, spero di sì sono io scusa, questo non è qua non è che l'insiste quello è nella colonna centrale se qualcuno mi dice suon avvenire le muse e servirsene soltanto di gioco e passatempo costui non sa come me quanto vale il piacere, il gioco e il passatempo starei quasi per dire che ogni altro fine è riditto io vivo giorno per giorno e parlando con rispetto non vivo che per me i miei propositi finiscono lì studiai da giovane per ostentazione poi un po' per istruirmi ora per divertirmi mai per il profitto un umore vano e prodigo che avevo per questa sorta di faccente non solo per provvedere alle mie necessità ma un po' più in là per tappezzarmene e adornarmene l'ho da tempo abbandonato ma un po' più in me ma in te lettere credo che tu mi mi dici che ti farai un rò, certo? tu avessi visto il film di René? ah non, non c'est... ma c'est magnifiche c'est un film sublime sublime je ne comprends pas comment on peut le prendre en mineur c'est un grand film je trouve que la couple les herbes folles et Eurydice là c'est une couple sublime de cinémastiques ce sont des films... le dernier c'est plus ambitieux mais au même temps c'est la deuxième fois je ne sais pas quoi ah oui? si tu le vois demain j'avais déjà parlé à la presse je voulais dire qu'il est utile ah niente, c'est un film qui rêve de trouver un groupe je te dis que c'est la même ciao oui? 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 je rappelle pas de... c'est plutôt connu, hein? si tu croisas les desinformations... non ? non ? si tu croisas les desinformations... ciao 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 Buongiorno Ciao Ciao Le premier bateau Parce que le train Il vient de faire On arrive On arrive à se faire Oui Oui, dans se faire on arrive A casa Chez nous On arrive On arrive On arrive On arrive LeIVE bullet On arrive On arrive Le 19 Je ne prends Moi Moi C'est vrai La pafille É Tu voix C'est le Grazie. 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 l'eco vorrei che sia forse solo mia non di averci quando il era piccolo, il n'y avait que questo, il n'y avait que questo, il n'y avait que questo, il tournava autour e il s'arrayava, c'était la première anno, il n'y avait il n'y avait que questo, il n'y avait que questo, il n'y avait il ny avait que ce n'y avait que ce n'y avait que ce n'y avait que ce n'y a iscriviti al canale Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.